Collection. Sushi Collection. Dan ini video pertama kita. Ini ada dorongan dan ada yang ngechat gue dan Kak ada squishy cream puff dan di situ gue nggak punya dan dia bilang Kak bikin surprise dong dan bikin YouTube channel dan ini dorongannya. Langsung kita mulai aja. Let's get started. Jadi yang pertama ada Little Penguin yang eye bloom. Maaf. Nih ada eye bloomnya, ada license-nya. Ya lanjut. Dan di sini ada Kibum Mangosteen. Ini gak ada license-nya dan Ada. gak ada kan Ki? And next di sini ada Lele Cake Roll. ini kalian bisa lihat di sini. Fokus ya, fokus on me. Dah. Ya. And next Ada ini Hello Kitty donut yang in the box. Dia nggak ada tagnya ya. Nih, license di sini. Belum. Dan di sini ada apa namanya? Kibro Cake Slice. and next di sini aku punya Modern Garden. Mother Garden. Ini udah rada cut dan kalian bisa untuk jidatnya udah abis kena pancokan ya. Next Dan ini ada Jumbo Ice Cream. Aku nggak tahu, aku lupa apa namanya. Yang pastinya udah hilang packagingnya. ini apa namanya? Overcook. Ini super slow rising. Slow rising. Dan di sini ada Mother Garden Strawberry. Dan di sini ada owl. Di sini pasti packagingnya sudah hilang. Kalian bisa lihat di sini. Tuh, ini sorry ya guys. Backgroundnya kurang menarik. Jadi, Ini ada ini matanya hilang. Ini namanya I Love It yang Santi Elan by Santi Elan. Nih, nah kalau nggak fokus ini ya. banyak banget squishy-nya. Dan di sini ada Jumbo Apple Green. Kalau dipencet bawahnya langsung. Dan di sini ada Hello Kitty waffle dan di sini ada tag-nya. Kalian bisa lihat semua. Itu tagnya buat sendal. Enggak, maksudnya beli terus dapat, aku ambil jadi buat tag squishy. Nanti Dan ini ada Jumbo Big Peach atau Jumbo Peach ya sama aja. Aku kita lihat dulu dong. dan di sini ada Sanki Elan Manggis. Nih. And next di sini ada English bread, Jumbo English bread yang coklat. Ini ada replika Raisan. Next di sini ada Jumbo mango and di sini ada keluarga berdua. Mochisil. Jadi ini aku punya dua Mochisil. Ini aku yang red. Hai. Dia yang white-nya. Ini ada nggak tahu apa. Cake roll. Jumbo. Yellow Jumbo. And di sini aku punya replika pumpkin dan di sini aku punya tag bikin sendiri. Dan di sini ada cream puff. And di sini aku punya melon dan Jadi di sini ada jadi kita punya packaging
replika Ikiru and Friends. Dan di sini ada Hello Kitty. Oke. Dan di sini aku punya green banana green maksudnya. Ini udah slow malam dan aku udah ngantuk. Yeay. Hitam. Ini ada emoticon emoticon ban yang matanya lagi merem, yang ngantuk mungkin udah malam. Terus di sini ada emoticon ban yang matanya lagi melotot. Terus di sini ada pom-pom, mini pom-pom. Aku nggak tahu namanya apa, bisa kalian komen di bawah. Nah, ya lah. Di sini ada hamburger. Terus ini aku nggak tahu namanya apa. Bisa di komen Bisa di bawah. komen di bawah ya. Dan di sini ada long black. Ini ada long black. And di sini ada emoticon ban yang jumbo. Gantian ya kalau. Dan ini ada kapibara sandal. Kita ciptakan sendiri jadi kapibara sandal, teman-teman. Kapibara sandal. Oke, di sini aku nggak tahu namanya apa. Kalau yang asli itu Lei, I don't know. Kalau ini aku nggak tahu. Bisa komen juga di bawah biar aku lebih tahu nama-nama squishy-nya apa. Aku taunya ini hamster fish. Dan di sini aku punya mini double ice cream. Sini kalian bisa lihat. Aduh, ini nyepa banget. Kalian bisa lihat di sini ya. Biar fokus on me. Dan di sini ada jumbo cake roll yang pink. Tadi yang lebih panjangnya ada. Oh iya, sebelum ini kalian jangan bosan untuk nonton video kita ya. Soalnya di sini squishy-nya Karena ini masih udah malam, jadi kita kayak letoy gitulah. Dan di sini aku punya apa ya? Hello Kitty Cafe yang medium. Yang warna oranye aku belinya di Solo. Ya, ini. Terus di sini ada gudeg ban. Ini aku dikasih teman aku dari Tokyo Disneyland. Aku nggak tahu, bukannya Disneyland itu ada di Singapura ya. Tapi ini tulisannya di tagnya itu adalah Tokyo Disneyland. Kata dia juga Tokyo Disneyland, tapi aku belum begitu. Ya, langsung aja Kak, bisa Kak. Dan di sini aku punya keluarga berencana. Di sini ada Daddy Pandaban, aku nyebutnya. And di sini ada Mami Pandaban. And di sini ada Kids Pandaban. Oke. Ini apa? Oke, jadi di sini ada I Bloom Strawberry. Ini tuh udah Putus. Iya. Atau cracks atau fake, kapan sih cracks ya? Kalau bahasanya mereka. Bukan. Dan di sini aku nggak tahu namanya apaan. Dan aku sih nyebutnya Hello Kitty Ban. Komen di description box. Dan kalau salah maaf ya, maafin aku banget. And Oke, jadi guys, ini maaf banget. Ini semua squishy yang terakhiran ini semua squishy yang udah lama banget kita beli. Pertama kali ada squishy kita langsung beli, dan itu semua. Ini ada milk bottle yang pink, tapi ini dan yang udah kita bukan bikin squishy deh. share aja. Baru kan. Dan di sini aku punya mini turtle. Oke. Next. Ada ini. Ada ini. Ini ada puntungan dari donat. And ada bread dough yang croissant.
punya marshmallow bad. Boom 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 boom. Ini aja. Ini ada jumbo ice cream. Ini udah buat squishy dares, rendam squishy dalam air, dan ini luntur guys. Tadinya warnanya kayak gini nih, jadi putih. Sama kayak squishy gitu. Jangan ke ini. Dan ini di sini aku punya mini toys. Toast. Di sini aku punya packagingnya dan ya. Ini ada bread dough yang toast. Emoticonnya udah hilang. Dan di sini aku punya dimsum. Dimsum ya maksudnya. Ini aku langsung buka aja. Ini yang terakhir ya guys, squishy-nya, dan gak ada lagi. Hai, thanks for watching. Jangan lupa di like, Subscribe, comment, and share ke teman-teman kalian. Oh iya, jangan lupa juga selalu nonton video kita di wish, Smile. Official. jangan lupa untuk buka IG kita masing-masing ya. Nama IG aku adalah Farah Hariski. Gracia Maharani dan dia belum Belum ada. Jadi thanks for watching untuk video kali ini. Bye.